Alore, Federico, vino chi fâ une altre garute? No, no, che tu mi âs dât il fum, o soi madûr. Dai, dai, che ti doi la rivincite. E je dure cun te, tu partissis simpri a sbregâ balon. Jo par vuê o buti la spongje. Ce butistu tu? La spongje, come inte boxe. Ah, tu volevis dî che tu molis çuse e vergons. Sì, chel, e di corse. Âstu viodût che a tachin lis garis di nadâ? Sì, sì, al è un sport che mi plâs une vore. No sta dîmi, e ce stîl ti plasial di plui? Pavê, schene o crot? Crot? Come nudo? E il costum? Ma sù mo, Fede, il stîl crot par talian al è il stile rana, cussì come il pavê al curispuint al farfalla e il schene al dorso. Ah, mi sa che la mê culture acuatiche e fâs un pôc aghe. Mandi, Federico. Mandi, Mattia, ce ise chê muse? Îr o vin pierdût la finâl dal torneo dai Borcs. Un aversari tal recupar a 'nd à sghiribiçâts trê e puf, lade la cope. Sghiribici? Ce? Sghiribiçâts, sghiribiçâ, al vûl dî scartâ l'om. Nus à sghiribiçâts, come caramelis. Met ancje che il portîr al è lât a nolis, no jere zornade. Beh, graciis, se il vuestri portîr al sparìs tai cjamps intant che o zuais. Ma no, Fede, lâ a nolis al vûl dî andare a farfalle. Ah, va ben, scuse, ma tu mi vevis fat lâ tal balon. Ce distu? Lino a zuiâ di bale tal zei? Va ben, dai. Spiete un moment che o voi a preparâmi. Ma cemût ti sêstu cumbinât? Di bale tal zei. O intindevi pallacanestro. Par furlan si dîs bale tal zei. Dai che ti insegni a lâ tal zei. Mi puartistu tu? Chi dentri? Ce ninin! Po sì po, lâ tal zei al vûl dî segnâ, fâ pont. Bon, dai, o ai capît. O vignarai a pît. Alore, fantats, cognosseviso za chestis peraulis e chescj mûts di dî? Fasêt zirâ il video e mi racomandi, fracait sul poleâr par fâ vinci la scuadre di YoupalTubo. Maman! Maman! Fasêt zirâ il video e mi racomandi. O ti sei offerto tu, eh? È l'emozione.